Lingling te nih ṭhutpinak an tuahpiak lio. Vancung ah an kan auh tikah vancung ah an kan auh tikah vancung ah an kan auh tikah mi nan auh tikah kei zong ka um ve lai. Jesuh thawhṭhan sunparnak cu an lut lai. Vancung ah Pa sinah a phan ciami vialte an um lai. Mi nan auh tikah kei zong ka um ve lai. Vancung ah an kan auh tikah vancung ah an kan auh tikah vancung ah an kan auh tikah mi nan auh tikah kei zong ka um ve lai. Bawipa Jesuh ca ṭuan cio. An kan auh tikah vancung ah an kan auh tikah vancung ah an kan auh tikah mi nan auh tikah kei zong ka um ve lai. Van i thawh ne rih u. Na thawh duhmi nan ngei maw? Nan i thim lo cun Pathian nih an hruai zungzal ti. Pathian nih a ka hruai zungzal vancung lungdaihnak in a khat. Vancung lungdaihnak. ahcun kan caan kan rak ṭhut pah ko lai i tuzaan lei caan zong ah hika ah sayama an tan thlacam pek dingin chungkhar lei ka ah chungkhat hna nih an tuahmi program chungah a rak chuak khomi sawmmi vialte nan dihlak cungah Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Amen. Covid ruangah Laimi kan pa le tampi le kan mifim le Pathian mihman tampi nih nunnak a kan liam tak tikah hin Siavan zong a nunnak a liam ti thawng kan rak theih tikah hin kan ngaih hi a rak chia tuk i cu lawng si loin Covid ruangah ramkhat le ramkhat zong i tlawn khawh a si lo tikah khan zeitin kha si hnga tiah khua hi kan ruat tawn hna. Cu lio ah cun Bawipa nih lam a on i hika ah sayamah zong Adelaide ah hin Adelaide Khrihfabu sinah ka ngaihchiatnak ka rak ṭhum ve lai tiah Khrihfabu tampi lak chung zongah hika i Adelaide kan Khrihfabu hna a rak i thimmi hi a kan lawm tuk hringhran ti te zong hi van chim kan duhmi si. Na sayamah te hi Melbourne kan um lio zongah khan kan inn ah hin zarhkhat chung an rak um i sayama he sayamah he hin an rak um i nuam ngai in kan rak um hna. Le atu ah hin ka van amah lawng ka hmuh tikah hin ka minung sinak keimah zong hi a ka ngaih a chia ngaingai. Sihmanhsehlaw kan ngaihchiatnak vialte Bawipa tu nih kan hnem hram ko seh ti kha an chim ka duh. Si ahcun Cathiang ka rel lai i keimah nih cathiang pakhat ka rak rel lai. Cu dih hnu cun hika kan hramthawknak ah Pu Cin nih thla a kan campiak te lai. Cu dih hnu in a chungkhar in siamah Tantan siseh, cun hika ah chungkhar lei pa Ling Ling pa te chungkhar lei in biachim biaherh chim a duhmi vialte nih khan biachimnak caan rak si te lai, thlacam cah zong rak si chih te lai. Cu dih hnu cu kan zapi tein thla kan cam lai i siamang ah hin amen kan i hrawm te hna lai. Tuzan lei ah hika kan sia sia cung nih thawngṭha bia a kan chimh lai i cu dih hnu cun hla fungkhat kan sa te hna lai. Kan donghnak ah le rawl caah khan siabawi nih thla kan campiak te lai i cucu tuzan lei ah program kan hmannak cu si lai. Cathiang kan rak rel ta lai. A zungzal in i lawm u, a zungzal in thla cam u. Zei bantuk thil nan ton hmanh ah lunglawm in um u. Khrih Jesuh chung i nan nunning ah hin hitin nung hna seh tiah Pathian nih an duh hna. Zei bantuk thil kan ton paoh ah, zei bantuk harnak, ngaihchiatnak, lungretheihnak kan ton lio caan zongah hin zumtu hna cu Bawipa sin tu ah hin thazaang a la ṭhan i ai ṭhum tawnmi kan si timi te hi a van chim ta ka duhmi si. Siacun kan hramthawknak ah hika Pu Ceu Ling thla a kan campiak lai. Thla kan cam lai. Hallelujah! Thiangmi kan Pathian, kan ngaihchiat caan ah kan hnem i kan lunglawmhnak caan zongah an kan lawmhpi lam in kan hruaitu kan Pathian. Tuzan lei sung caan zongah hin Bawipa nangmah sin lunglawmhnak biachimnak caan ṭha le i hnemhnak le thluachuah helpeknak caan ṭha caan sunglawi nan kan serpiak caah Bawipa kan lung ai lawm i Bawipa na min kan in thangṭhat. Bawipa na salpa van na rian thiang chungah Bawipa an nunnak caan saupi na hlan i Bawipa hi vawlei cung nun harsatnak chung na sian lo caah a nunnak cu Bawipa na lak i a thlarau cu Bawipa nangmah sin ai din ti Bawipa kan zumh caah Bawipa kan hna a ngam i Bawipa kan lung ai lawm ko i nangmah kan in thangṭhat. Bawipa minung sinak in hi thawng kan rak theih tikah hin Bawipa Khrihfabu pi kan ngaihchia i miphun kan ngaihchia i cengla rualchan innchungkhur khar Bawipa nupi kan ngaihchia i chunmui a tlung i zeitindah hi vawlei hi a sining cang a si hnga tiah kan khua a har i minung sinak in sihmanhsehlaw Bawipa vawlei cu kan khualtlawnnak lam a si tiah na chiat thiang nih nan kan cawnpiak bantukin kan vun i fiang ṭhan i na sin tu ah Bawipa thlaza kan rak cam i lunglawmhnak Bawipa kan rak chim ṭhan i aw an kan dongtu ding caah a kal chung tiah kanmah le kanmah zong kan i hnem na i miphun in sisehlaw Khrihfabu in sisehlaw cingla rualchan in hika na thaisung siamah tantan tiang in Bawipa rak in hnem a si na bia in Bawipa ni le caan kal i Nin ni caan cun Bawipa thlapa thlakua minung nih kan ruah kho lomi pinlei ah Siamah Tantan zong Kawlram ah zeitluk na hnamawknak tampi umnak chungin Thiang Thlarau nang nih lam na rak hruai i hika an dam le lawm tein Adelaide ah a mithmai kan hmuh tikah hin minung sinak cun Bawipa kan i harh ngaingai. Sihmanhsehlaw Bawipa kan chunglei ah nang min rian na ṭuan ṭhan i thawngṭha biatak tla Bawipa an kan chimh ṭhan i mithmai panh tein Bawipa an kan chimh ṭhan i hi vialte thil a tuahtu hi Bawipa nangmah na si i na sinah Bawipa kan lung ai lawm. Bawipa tuchun zanlei sang caan ah dawtu hna nih a caah Bawipa hnemhnak caah sisehlaw thluachuah halpiaknak caah sisehlaw hmailei a kar hlannak ding caah tiah hawikom hna an kan sawm i pastor te kan sia siamah te Bawipa an kan sawm i Bawipa nangmah Thiang Thlarau kan in sawm. Hladawh i kan in thangṭhatnak siseh, thlaza kan camnak siseh, thawngṭha biatak kan i hrawmnak siseh, Bawipa a caah ṭha bik, Bawipa kan caah ṭha bik, Thiang Thlarau nang nih lam rak kan hruai law, thluachuah za Bawipa rak kan pe ko tiin kan caan kan zeizong nangmah kut ah chan in misual an kan khamtu kan Bawipa Bawi Jesuh Khrih min bochan na sinah lunglawm tein thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Amen. Siseh, cun pa le pa te a chungkhar in thlacam cahnak lungdamnak le chimnak le dang dang chimnak caan kha kan hman lai. Amen. Tuzan lei ah hika hmun ah hin hi bantuk program an siampiak mi hi kan biakmi kan Pathian a si. Hi tunai kan van chim lengmang bantuk khan Sama Tantan le Savan hi kan nu le kan pa bantuk an si, kan nu le kan nau bantuk an si ṭhiamṭhiam. Hi mi zeipaoh nih u le bantuk, chungkhat chungah tlingla bantuk taktak an Australia ummi le ramdang ummi paohpaoh nih kan i neih hna i a bik tak in Adelaide zong nih hin kan i neih hna i ruah lo taktak in vawlei taksa hremnak kan kan ngaihchia cio. Hi hika hmun ah Adelaide ah ka rak ra lai ti kha a van chimmi thawng kan theih tikah hawi ṭha nu le pa si hna seh, zual nu le pa si hna seh, an lungthin kan nuam lo ngai i ziah kan u te hika a rak phanh tikah zeiti tal kan ti la lo maw? Cuticun kan thinlung a um len ti le a ṭha tuk ee, ṭha tuk kan ti i anmah nih biatak tein ruahnak zong siseh, zeizong vialte an kan pek i an kan bawmh i cuticun kan i bawm hna le tuzaan le atu bantuk in thil kan tuahmi a si. I anmah chungkhar nih kan hrampi ngaingai an si. I a zeizong ah hika khua kan saknak zong ah hin nitin kanmah chungkhar zong a kan zohkhenhtu an si. Cu pinah tuzaan le hi program zong hi tangtan hong he pehtlai fak ngai in ruahnak thazaang a chuahmi a si. An cungah kan rak lawm. Pahnihnak tuzaan le rak chuakmi vialte nan dihlak cungah kan i lawm. Hi tangtan kan hmuh tikah hin kan lung a nuam lo ngaingai. Minung sinak cu kan ngaih a chia. A phanh hlan kan an dirh i hong phan lai i cutin mi kan um hna. Amah te lawng phan hoi fawn lai. A mithmai kan hmu ngam hnga maw ti kha kan i ruat peng. Kan lung a fak bak. Sihmanhsehlaw Pathian khuakhan cu ahohmanh nih khan el awk a ṭhat lo caah hiti thil kan tonmi cu si. Sihmanhsehlaw aw zeikhom si ah kan ngaihchiatnak te langhter ve u silaw khatlei kam ah amah zong kan hnemnak a cang selaw hika hmun ah hawikom tete le kan pastor le ngamhtlak tete in i sawm hna selaw tiin Pathian sinah kan lungthin put le kan zeizong in langhter hna usih. Amah zong thluachuah hal piak usih, hnem usih. Kan pate, kan pastor te zong kan hnemh piak hna seh. Kan u kan nau kan hawikom zong kan hnemh piak hna seh. Ti kha kan lungput si tikah tuzan te nan rak chuah kan i lawm tuk. Kan ngaihchiatnak vialte tampi nih kan hnemh tikah kan hmuh ca kai lawm. Zarkhat cu tung pi ta. Kai lo. An ra ṭhan te lai. Pathian dawtnak in an ra ṭhan te lai i ka hmun dawh kan i tong te lai ti kha minung kan i ruahchan ngaingai. Kan te lawng kan hmu Pathian sinah kan lawm ko. Pathian nih thluachuah pe. Zohkhenh hna taktak a si i taktak nan theih cio. Mi pumtling a si ti lo. A pum zong tling lai lo i a pum tling lomi cu an thinlung zong a tling tuk ti lai lo ti. Cu dirhmun a dir ka zoh tikah ka zoh ko. Asinain Pathian ruangah hi tluk an tuarmi cu Pathian ka thangṭhat. Pathian nih thluachuah pe seh amah tal chan saupi kan nunpi seh a dam tuk ding Pathian rian hi cak chin lengmang ṭhawng chin lengmang ṭuan ko seh ti kha kan saduhthah a si. Kai lawm ngaingai. Keimah lawng si lo, kan nu siseh, zual nu siseh, zual pa siseh, hawi ṭha nu siseh, chim ding an ngei ṭheo a ti kha duhnak kan i midang dang chim ve hna seh ti kha tampi nan cungah kai lawm. Sabik ah kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Caan siavan le siamah tan a dawtu vialte kan zapi te aa tongmi kan si hna i Pathian nih hmunkhat te i tong ding le Pathian sinah bawmhhal thlacam ding le thluachuah pek ding in Pathian nih a kan ruat caah Nihin ni ah kan sia le zong si hna seh, tuzan lei a hung chuakmi vialte hna nih khan zei si zongah Bawipa sin ah thlacamnak te nei usih an ti tikah lunglawm thatho ngai nan hung chuah cio tikah khan nan zapi te cung kan i lawm. Bawipa nih thluachuah let in pe hna seh law hmailei zongah ngaih a chiami hnemtu dingah le santlai lomi tete au aw zong kha biapi ah ruat in Kar a hlang lengmangmi thlarau theitlai tampi a tlai chin lengmang i tuah Bawipa nih in hmang chin lengmang ko hna seh ti kha vun chim ka duh i Siava hi ho paoh nih kan i cio i inn a hon tikah khan Cikha kan um lio ah hin ka pa nih hin radio man taktak hi a rak cawk i a lian nawn i mah cucu radio chungin khi Lai aw chuahnak in kha hla an rak sa lengmang tawn hna. I kan rak ngaih tawn. I khi lo cong i kan ni nu nih khin a min a vun chim hna tikah khan an min khi a aw khi a nem ve lo tikah khan an capoh saihnak khan an hei hman thawn. A auh hna ning an min a chim ning te hna kha si ve. Kan hmu bal lo a tak kha sinatein hika hmun ah delay tein hong i amah lawng si lo an nu he siamah tan te he hika hmun an hong i atu a hong ṭhan ding an si tikah kan i lawm ngai nain tunai kan pa chim bantukin pakhat te lawng in a hong i Siavan nih hika um lio ah a chim tawnmi cu inn hika kan inn zong a chim tawnmi cu ding te Pathian nih a kan lawm cang lai le mu minung pakhat lak si lai pahnih lak si la le zapi te lak zong a si kho men a ti. Motor ṭha ṭha hi rak i cawk u man zong nan pe man la lo thiang lo si la le kan kal tak vial la hme cu a hei ti. Ti khan a um le nihin ni ah Pathian nih amah a nunnak kha a lak ding kha a rak i thei cia rua ti khan ka ruat. E atu ah siamah tan amah te lawng a tang i zei zohkhenh hau in a sinatein taksa lei in ruah ahcun a tlam a tling lai lo, nu zong a si ko lai. Sihmanhsehlaw Pathian mithmuh ahcun Pathian i pasal ṭha a si caah khan Pathian min thangṭhat si ko seh. Amen. A rian a hmabak tampi thlarau tlau tlaih dingmi tampi um. Thlarau lei in aa hngilhmi a thazaang a dermi thawh dingmi tampi an um tikah Bawipa nih mi a hman tikah Thiang Thlarau nih mi a hman tikah cun nu le pa um lo. A hme a ngan um lo, a hrut a fim a um lo, Thiang Thlarau rianṭuannak a si. Cucaah cun Bawipa nih zeitluk in dah a dawt i hi vawlei cungah hin hi Pathian ram caah ṭhawng chinchin a hlan ahcun i bochanmi a nei i a nih um ko, a nih nih a tuah te lai ti ruahnak he kar a hlang ṭheo ko lai minung a si. Asinain atu ahcun aw Bawipa lawnglawng hi a ka bawmtu a si ti i amah lawng bak lungthin cang tak le ṭhawng tak le Pathian caah a nunnak dihlak thap in rianṭuan chinchin ding i a nunnak kha Bawipa nih a zuahpiakmi a si caah amah zong hlanlio nakin a let tampi thazaang ṭhawnnak aa lak lai i kar a hlannak kip ah zeihmanh ṭih ding um lo. Bawipa nih zeipaoh a khan ko lai timi zumhnak he khan kar a hlang lai timi kha zumhnak lei in kanmah nakin upa pi kar a hlangmi an si tikah khan ruahchannak nganpi ka nei. E nihin ni ah hika hmun a hon tikah kan pa nih ka hong philh ta ee a ti hihi minung nih kan phung a si i kan hlannak hmun kip ah mi tampi nih nehkhil in an vak cio i minung sinak lei in a si sihmanhsehlaw minung sinak a si lei a pinah Thiang Thlarau nih rian a ṭuan i Pathian rianṭuannak nihin ni ah kan sin zongah a phan i kan Khrihfabu chung zongah hin amah nih tukum chungah siseh nikum lei zongah siseh Kawlram in ramdang in a hong chuak hmasa cemmi kan Khrihfabu a hong i thawngṭha hong kan chimh hmasa cemmi ramleng in a hong chutmi Kawlram lei in a hongmi si tikah hin tampi lunglawmhnak ka nei. Amah zong Bawipa nih thluachuah a pek chin lengmang lai i a ke thlawp herh lengmang le uvan nih ṭawl a herh lengmang mi a ke kha Bawipa nih a damter cang lai ca kan Pathian min thangṭhat ko seh. Nihin ni ah hin hi zumhnak lei in pasal ṭha a sinak kha fek tak in ka hlanpi lai. Tuzan lei hika hmun a rak rami vialte hi amah caah nifatin in thlacam piaktu le Pathian thawngṭha chimnak ah Thiang Thlarau mei alhnak dingah thlacam piaktu ding kan simi zong kha hi hika hmun ah hin fiang tein a kan hmuh caah hin amah zong nih thazaang aa lak ka zumh. Zeicahtiah cun Pathian Thlarau rianṭuannak cu thlacamnak in fak piin kan um hong cio i kan i bawmh cio a si ahcun Bawipa nih thluachuah a pek i a bia thluachuah pektu Pathian kha rian i ṭuan ko caah khan ruahchannak nganpi ka nei i tuzan lei ah hitihin Siamah tante thluachuah halpi dingin a hawngmi nan zapi te cungah hin Thiang Thlarau rianṭuannak an let bakin Bawipa zong nih in pe cio hna seh ti kha ka duh. I hmailei ah kar hlannak ding lengmang tampi thlarau rianṭuannak lei ah um lai. Cutik zongah amah zong nih a kan philh lai lo i nifatin in kan Khrihfabu caah le Pathian ram kauhnak ding caah thla a kan campiaktu ding kha a thar bakin hika kum thar chungah kan sinah a rak kuatmi a si caah a hlan nakin a let in hnakkar a tam tenh lai i a hlan nakin thlarau tlau tlaih ding zeitluk an tam timi kha fiang chinchin in a nunnak ah Bawipa nih a theihter chinchin lai ca zongah hin ka lawm tuk timi kha chim ka duh. I a biachim le i pawl hi bantuk hi zeiti ka chim lai zong ka thei lo. Sihmanhsehlaw ka nunnak ah hin Pathian Thiang Thlarau rianṭuannak hi zeitluk in dah a ṭhawng. Minung nih kan ti kho kan ti hi zeihmanh a si lo i Bawipa nih a dawtmi hna caah cun zeizong vialte hi a khua a khang i ṭhawng taktak rian a ṭuan i Bawipa rianṭuannak dingah hi kan Pathian nih a sal ṭha a dawtmi a fanu hi zeihmanh ṭih ding phan ding zong um lo. Bawipa nih lam a hruai lai timi kha ka nunnak ah khat tuk caah hin kaa lawm tuk i cu vialte cu tuzan lei caan ah ka chimh khawhmi si selaw kaa lawm tuk. Caan ṭha kan petu kan Pathian a min thangṭha ko seh. Amen. Si. Bantukin dawtu minung hi vialte nan kan chuahmi cungah kan i lawm tuk hringhran. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Amen. Bawipa bantukin a van kan kaltak tikah hin kan utan temtuar ding le vei a sining cang ding khi hika hmun hi hong phak ko la le thawngtha chim la le hi bantukin thazaang kan pe la le hi dirhmun he phan ko la ti man khi ka ruat lo. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a dawt le Bawipa nih a thawk le kha vialte harsatnak paltlang in nihin ni tiang kan Bawipa nih lam a kan hruaimi cungah hin kan i lawm tuk hringhran timi te kha van chim ka duh. Cun ka pa van hi thlarau zawn ruahnak in a khatmi bak si. Khuaruahhar bak in thlarau zawn ruahnak in a khat. Hi keimah hi ka pa van kan utan ka leimi ah cu ka cun cu bantuk kha bantuk cun an um le zaangfah tein ka ti le cangka hi khoika zawn ah zeitin hla zeitik ah kan kal la zeitik ah hla zeitin hla kan i ton ding si la zeitin hla thawngtha kan i chim ding si la ti bak kha an bialehnak hi si lengmang kan i manh lo cu ah kha kal kan duh ti khi zeitik hmanh a um bal lo. Ka nu zong hi kum sawm kum 90 tiang kum 90 reng lo tiang i kor a hmawmmi kha anmah va kalnak thawng in ka nu hi tikor zong hi hlonh bak le kumpi kum 60 kum 50 reng lo bak tikor hmawmmi kha kanmah zong bak in tikor hlonh kan Pathian min thangṭha ko seh. Ka nu hi atu ah hin a no chin lengmang. Mizoram ka naupa sinah um le ka nu ka hmuh ah hin kai lawm tuk. Bible zong hi kum 90 kum 7 simi nih Bible zong hi rel kho ding. Cutluk cun an zong ṭha le Pathian nih khuaruahhar in kan ta le ka pa van hang nih Bawipa nih thluachuah pek le ṭhawng ngai le cak ngai in nihin tiang hi caan a hmang kho. Cun Bia ka pu ka pu ka pu Hniang le Zo Awng a fapa zong hi ai khawm bal lomi ka pu le bang cu zu lo i um kho bak lomi si cun ha sin zong a sin bak lo ka than ka pu pa zong cu mah nih concert an va tuah te khan a thih lai te ah te khan anmah hmang in Pathian dawtnak zong a hngal. Khan Pathian nih hin kanmah chungkhar rak caah hin a hlei in an hman hna ti zong hi ka mit ka mit hrimhrim nih a hmuh. Le Nihin ni ah kan tan hi keimah ka thinlung ah a rami hi Kawlram um lio i hnenhnak ca ka hei ṭialmi cu ka thinlung ah Bawipa nih bia chimmi rianṭuanmi cu ka nutan hi pei ah a sawhsawh in Bawipa nih hin a nunnak he zuah timi hi ka nunnak nih fiang tein a hngalh. Le cucaah cun thlarau tlau tampi a tlaih rih lai timi hi zumhnak tampi ka nei. Zeicahtiah cun Bawipa nih zeiruang hla khat tluk in an pahnih bak in khat tluk fak in an zaw ve, an zawt ning ai khat bak an zawt ning Covid veve an sinak in an zawt ning zong ai khat bak. Sihmanhsehlaw kan ta nih zuah in a ummi hi Bawipa nih nihin ni ah hin tampi in hman a duh rih, thlarau tlau tampi tlaihter a duh rih timi khi zong khi fiang tein kan nunnak nih a hngalh. Cucaah cun hmailei zong ah hin hi bantuk thlarau tlau zawnruahnak thinlung he kar an hlanmi le Bawipa nih hi bantukin ni caan a pek rihmi chungah hin Bawipa caah tampi in rian a ṭuan khawh rih nakhnga zong kha nan thlacam bawmhnak le nanmah nih thlacamnak in nan dirkamh ti nan dirkamh ti ding zong kha biapi tuk timi te kha kan in sawm kan duh hna. Ka pa cu vei khuaruahhar si. Vei ah a nun lio ah khan Mirang hla the And You Never ti huk in ti ma si kha a khuaruahhui You Know My Sorrow ti si rua dah ka ti tu kha mah kha hla kha vei ah Facebook khan ka ngai ka ngai le kha hla kha a sullam kei nih cun ka thei lo. Asinain ka ngaih tam tuk tikah khan atu ka van chim khawhnak kha si. Mah kha hla te bak kha ka pava nih a duh tuk tikah khan kha hla te bak kha ka pava nih a duh a duh lo ti zong ka thei lo. Asinain ṭuan duhnak thinlung khin fuk ra ko. Ka pavan he Reverend Chan Ling he cun Sa Pawl Ceu he an pathum bak in ka hei kuat hna. Ka hei kuat hna le ani hi ka van hman tikah a van sak tikah khan ah zie hi hi khakha Bawipa Thlarau Thianghlim nih a ka kuatter mi si ko hnga maw timi khi ruahnak ka van ngei. Le kha te khan kha bantuk tete zong khan zei zeimati ti khin pehtlaihnak le vei kha bantuk khan Bawipa Thlarau Thianghlim nih a rak kan hruai le ve lam zeitin pehtlaihnak kha a rak kan tuah ka ti ko la cu a mak tuk kha kha kuat ning kha a duh la ti awk zong khi a duh la ti a uar tuk mi hla si la ti hrimhrim khi ka thei lo. Asinain a rak uar cem bak mi hla rak si. A kalnak kip ah salon um kho lomi si. Le ka khan zei si hmanh ah si. Si kei hi kan kam hi ka chim cia zong ka thiam lo. Asinain kan thinlung ah ummi paoh kha ka van chim le a ṭhami si kan chimmi vialte kha a ṭha bik in Bawipa sunparnak ah siseh law Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. A nung i kan Pathian min thangṭhatnak um ko seh. Mitthli phen ah thluachuahnak kan pe khotu Bawipa a si. Mi vanchia bik ka si rua, ka ti nain mi vanṭha bik ka si. Minung thih tikah cun kan hmuhmi le kan theihmi cu thih tikah ruakmi te ah khan lunghlai tein i vui si. Cunain kha bantuk kan ve lo tikah kan ngaihchia. Sihmanhsehlaw ka van nih a ka kaltakmi ah khan ruak ka le ruak vui le chutpitu um hlah hmanhsehlaw tu thla khawh tiang zong in ngaihchiatpitu le dawtu Bawipa nih ka pek caah Bawipa min thangṭhatnak um ko seh. Ka hin a bik in kan pastor te zong manh lo lakah nan dihlak tein caan nan rak pek in na fapa nan dawt caah kai lawm tuk. Hika rami vialte nan dihlak in kai lawm tuk. Siakham na cungah kaa lawm tuk. Ka nuhniang cun hi bantukin thlacamnak ka tuahpiaktu Lingling nu le pa siseh, a zual nu le pa siseh, ṭhaṭha nu le pa siseh, nan dihlak cung vialte ah khan Rauthla in upa zong ai nuam tuk lai le Bawipa nih thluachuah in pe hna seh. Upa a thih ka ah a ka chawnmi tampi lakah Bawi Cing pa nih khan a ka chawnh tawn le ka nutan tok hlah lawmhnak chim ko upa cu van ah kal i vancungmi nih an donmi ka hmuh le ka hngal tuk a ti le tlawmpal ah anih kha tuk ṭhawng ṭhami kha a nunnak kha kan liam tak ve ko i zeipaoh si anmah cu van ah an i nuam cang i le a ka kaltak lio ah vui a tong lo ruangah khan zeipaoh si lo a kum hin cun thla fatin te ka ngaihchiatnak cu ka langhter ko lai ti kha kai ruah le le zeidang bia ka chim ti lai lo. Amah nih a thih hlan ah a rak ṭialmi ṭhennak vawlei timi a ṭialmi te kha ka rel lai le cu ka rel in tuzing ah ka thawk ah te ka mitthli tla le ka lung i ka khan sa chiat te ka ṭial ve mi um le mah te cu ka rel lai le Keimah nakin ka sining nan theih dih, nan hmuh dih, Bawipa nih a ka hmuh dih, ka ton ding a theih dih, a hna tlak i ka ton cang ko mi cu Pathian nih a ṭha in a ka serpiak ko lai ti kha ka zumh. Va he 45 chung ka um i hi hnu hi zeitluk a saupi hmanh va nung ning law kum hra hlei ka nung lai lo i kei keimah lawng ka nun caan kha tlawm deuh le va he hmaingal te le lunglawm te le nuam tein ka khuasak caan kha a sau deuh caah khan Bawipa ka thangṭhat. Le a ṭialmi hi amah khi mati i nupi le kaltak te ding a si caah si lai cu lungleng in ṭhennak vawlei timi ca a rak ṭial i Philippines ca kan cawn lio ah movie zong a rak tuah le movie a tuahmi zong khi YouTube online ah khin zoh khawh si ko. Le a ṭialmi te ka vun rel lai. Ṭhennak vawlei. Vawlei cu ṭhennak ram a si bangin ka dawt. Kum thluan chuak caan sau hmanh i ṭhen u sih. A fek dawtnak hri in i ṭem zungzal u sih. Kan i ton ṭhan hlan tiang rak hmun ko seh. Kei zong lungsiaherh in liam ko la. Tifur, kumrel, pau chuah hlan vial. Lili par bang dawtnak par cu uai hin loin kan i ton ṭhan hlan tiang rak hmun ko seh. Tlang dang mithmuh lo ram kan i ṭhen cang cun lungrawn khuakhat lengṭi lio bang si ti lai lo. Khuk ṭhirual sin i i hmuh cu val dang rin kai cang tiin thlibia lungzur in thang sual te lai. Mah kha rak ṭialmi si. Le keimah nih ka lung i um ning ka vun leh ve mi cu ṭhennak vawlei in ṭhen um ti lomi vanram nuam ah ṭhennak vawlei ah hin kei lawng lileng um har le mithmai bi in zeitik tiang dah ka vah veih lai. Kan tlonlenṭinak nehnu nangmah he kan umkalnak khirh in Pathian zaangfahnak in Australia zong ka rak phan kho. Ka dawt van ah na ka kaltak cu kai relh hrim lo. Ka duh ning cu si bak lo, ka ruah ning zong a si lo. Zeiti ṭha nunnak cu mah nawl a si lo. Sertu Pathian kut ah ummi kan si. Kan nupa thawngṭha kan chimṭi tawn i kan i ngaih tukmi rapchia ah rak ka dong te mu. Na liam siaherh hrim hlah. Dawtu tam tuk na ngei, dawtu tam tuk na ngei. Na rau thla in tuchun hi na rak i lawm ve ko lai. Ka zun ngaihnak le ka ngaihchiatnak le ka lunglennak le ka lilennak vialte Adelaide Chin Christian Chiat Khrihfabu cungah ka vun bungh dih. Hawi le kom vialte cung zongah ka bungh dih. Kaan ngai chin lengmang, na thlum chin lengmang. Zeitik hmanh ah philh ni um lai lo. Ka mang ah kan umṭi tawn ko ee, sinain cu ka mang cu tuanbia an si dih ee, ka celh hrim lo ee. Keimah lawng cun ka phur kho hrim lo ee. Liam siherh hlah, Hallelujah, Hosanna, Maranatha tiin ṭhen um ti lo nak vanram nuam ah Pathian kan thangṭhat ṭi ti lai. Ati kha ka lung i ummi ka ṭialmi si le zeipaoh siah Bawipa nih ka ton ding a theihmi si ko le mitthli phen ah Bawipa nih thluachuahnak in kan nunnak hi rak hmang ko seh tiah chim ka duhmi na dihlak cungah kai lawm tuk. Ka lawm. Si, a dang chim ding ti lo a si ahcun siamah kan caan cah thla kan cam lai i vawlei ahcun hika amah lawng um hmanh sehla amah pawng um zungzal tu zeitik hmanh ah kaltak lo tu Bawipa a um i Bawipa tu nih na lam tluanter sehlaw Bawipa tu nih na ngaihchiatnak le na lilennak kha in hnem hram ko seh. Ka ca thla kan campiak lai i tu niruk ni cun Melbourne lei zongah a ka van kirtak cang lai i lamthluan chung zongah Bawipa nih lam a hruai i Bawipa nih a rem a ti ahcun hmailei zongah kan i tong ṭhan lai zong kan zumh caah i Bawipa tu nih lamthluan tluanter ko seh. Cun a khuasak tuntuknak zong ah Bawipa nih an umpi peng ko ti hi nan nunnak ah in philh hrimhrim nak zong thazaang pek kan duh fawn. Cu lawng si lo in hma an chiahpiakmi lo hma tak na neihmi cung zongah Bawipa nih thluachuah zan lam in hruai ko seh. Sia cu kan zapi tein siama tatan ca thla kan cam hna lai i cu hnuai ah khan siama amen kan thla cam hna usih. Hallelujah kan dawt kan Pathian ngaihchiatnak Bawipa kan Dinglik pa te innchungkhar si hna seh, Bawipa te innchungkhar. Keimah le Zuala pa te innchungkhar hna nih Bawipa nangmah min tein kan i tlan caah i hnemhnak Bawipa caan a kan serpiakmi chung zongah Bawipa hi bantuk tein nangmah min tein hnemh khawhnak caan ṭha caan sunglawi na kan pek ca zongah kan i lawm tuk hringhran i nangmah min in thil kan tuahmi vialte hi Bawipa nangmah thluachuahnak na pek tawn caah zan caan zong nangmah min tein kan utan a ngaihchiatnak kan i hnemhnak ah hin Bawipa kan caan hmannak vialte zong thluachuahnak na kan pek piak lai i kan utan a mitthli an hnawttu Bawipa an si lai i Bawipa a thinlung kekkuai a hnemtu si lai caah na min thangṭha si ko seh. Na biathiang chungah kan hmuhmi cu ka zultu hna cungah ti din hrai khat te a pemi cu Bawipa a lak a si lai lo tiah na ti bantuk tein hi bantuk in na rian thiang ṭuanmi kan tutan cungah chungkhar pathum hna nih ngaihchiat dih in Bawipa an lio hemmi vialte hi a cinken piaktu hna le thluachuah petu hna hi nangmah na si lai caah na min kan in thangṭhat. Kan utan zong Bawipa hmaika ah na rian thiang ṭuan ding tampi a ngei rih i taksa ngandamnak ṭhawnnak cahnak pe law Bawipa zumhnak thazaang a dermi hna thlarau tlau tampi tlaitu ding zongah nangmah na hman chinchin rih lai ca zongah na sinah kan i lawm tuk hringhran. Bawipa tuzan caan ah kan caan hmannak chung nangmah na kan telpi caah kan i lawm tuk. A tang rihmi kan nunnak zong kut kan in chan. Na sinah lunglawmhnak biachim thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Sia cun tuzan cu hika sia cung hmangin Pathian bia thazaang peknak le hnemhnak caan hmun si lai. Nihin ni caan ah hin Thih hnu pin lei nunnak hi va um hlah selaw nun hi sullam a nei bak hnga lo i sinain thih hnu pin lei ah nunnak ruahchannak ṭhen ti lonak um caah kan biakmi kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Amen. Sorry, si ka ngaih a kan chia tuk sual ve i. Nihin hi keimah caan hman ding a van si i a hnu bik nan rak ton lio i hlapi nan rak ka phorhmi he ka van theih i ka ruah hin a cel hin ka cel lo i ka pavan nih kan inn hna i rak um i necktie hna ka van i ṭaih i siacung necktie hi ching in i ṭaih ding si lo tanglei tiang hna nai ṭaih la ti tiang khin rak ka dawt i ka van ruah tikah ni le a cel hrim in ka cel ve lo sinain zungzal nunnak ai ruahchanmi kan si caah hika hin ka tutan zong cu ruahchannak he cun hmai ah ṭhawng chinchin kal kho ti te ka van chim ka duh. Bible ca phun thum ah ka rel lai. Ngaihchiat hi lunglawmhnak in a ṭha deuh. Zeicahtiah ngaihchiatnak nih cun na hmai cu a ngaihchiatter ko lai nain na hngalhnak kha a harter deuh lai. Cu khawh in cun rel ka duhmi cu Samuel pahnihnak dal 12nak te kha a si lai. Sihmanhsehlaw atu cu a thi cang, zeicahdah rawl cu ka ulh ti lai? Ka nunter ṭhan khawh ti lai maw? Keimah cu a sinah ka kal te lai, sihmanhsehlaw amah cu ka sinah a rak kir ṭhan ti lai lo. Keimah tu cu a sinah ka kal te lai, sihmanhsehlaw amah cu ka sinah rak kir ṭhan ti lai lo. Cu khawh in cun hmun dang te ah ka van rel ṭhan duhmi cu, Maw ka fapa Absalom, ka fapa, ka fapa Absalom, nangmah can ah khan keimah hi va thi deuh ning law, maw Absalom ka fapa, ka fapa, Cathiang kan relmi kan zate ca Pathian nih thangchuahnak kan pekpiak ko seh. Amen. Amen. Ka pa van a thih lio ah khan a thi ti kan theih khan it kho lo cio in kan um, kan ihkhun cung in kan i ceih cio, kan celh cio lo. Zeitin hme si la an ti le mah cu a thawng kan rak theih chihmi cu a nupi zong hi a nunnak in a nun lo zong kan zumh deuh. A thi ve ko lai, a derthawm ngai an ti le a se cucu Pathian khuakhan zei si hnga kan ti le Sinain nihin ni caan ah hi bantuk te hna in nehhnu khirh kho nan kal ṭhingnak le thawngṭha nan chimnak nehhnu khirh kho in Pathian nih an umter caah hin kan i lawm tuk. Pathian min thangṭhat si ko seh. Amen. Nihin ni caan ah hin sau tuk zong chim lem loin ka nunnak ah khat tuk lawmlam mi te kha ka van chim ve lai i ka pa van hi Laimi minung tam tuk zong hi ka va hmu hna lo i kan Khrihfabu a phanmi vialte le a thawngṭha ka ngeihmi vialte lakah hin pakhat te ka chim khawhmi cu a hlan i hlasak thiamnak le dang kha cu um viar ko seh pakhat te ka chim khawhmi cu zeidah a si ti si ahcun rep chia ai ngaih bikmi minung hi a si ko rua tiah ka ruah. Bawipa ton ai ngaih bikmi minung hi a si ko rua tiah ka ruah. Cucucu a hla nih a hlasak thiam le radio i rak um le nungak nih an rak uarmi vialte nakin Jesuh ca le kan ca vialte lak a sunglawi bikmi cu rep chia hi ngeih awk a si, Bawipa hi ton hi ngeih awk a si tiah a kan cawnpiaknak a nun hi zeitik hmanh ah kan philh ti lo dingmi kan pavan nih ro le rah in a kan chiahmi pakhat a si. Le Billy Graham kha a thih lai ah a chim ta timi cu D.L. Moody nih a rak chimmi biafang te kha a chim ve i tarinca maw radio maw television maw pakhat khat ah nan van theih te dingmi cu Billy Graham a thi cang ee an van ti te lai le a zum in rak zum hlah u. Zei ruangah tiah cun atu i vawlei pumsa na nungmi Billy Graham nakin mah kha nan theih tikah khan ka rak nung deuh tuk ti kha rak theih te u. Zei ruangah tiah cun vawlei in van tu ah ka address ai thlen a si tiin rak zum te u. A thi ti kha zum rak zum hlah u a ti le nihin ni caan zong ah hin saya van hi kan lungthin ah a thih hin a thi kho lo i kan zumh deuh tukmi cu hi vawlei cungah a rawk khomi pum saya van nakin nihin ni ah a nung deuh ti hi zakhat ah zakhat kan zumh caah Pathian min thiang ka si ko seh. David nih fapa pahnih a thihnak kong, a fale pahnih thihnak kong ai ṭial i Absalom cu amah a do in David kha thah tim in a um i mah cu tikah Absalom a thih tikah cun zeitindah a um ti si ahcun maw ka fapa, maw ka fapa, nangmah canai ah hin keimah hi rak thi ning law cu maw ka ṭha deuh hnga dah maw ka fapa tiah a ṭap thluahmah i ṭahnak in a dong. Sihmanhsehlaw a fapa pakhat a fa pakhat a thih ve ṭhan tikah cun zeidah a si ti si ahcun a thih hlan ah khan a tawinak tein ka chim ko lai. He a ṭap i rawl a ul i a khup ai bil i rawl zong ei loin a um i sihmanhsehlaw a sinum hna nih an i ceih depdep an van theih tikah Samuel pahnihnak dal 12nak ah cun zeidah a si ti si ahcun a nun a fapa a nun lio hmanh ah kha tluk in a celh lo i a tuar kho lo i Cu tikah cun kan Bawipa zeitin hme a fapa a thi cang ti kan chimh ngam lai tiah an ruat i sihmanhsehlaw an mit au dedep a dang van theih tikah aw ka fapa thi ti a theih tikah a sinum hna nih an van chimh tikah zeidah a hmaisa bik ah a tuah? A tho i ai kholh i sathau ai thuh i an khuaruah hi har tuk i zei ruangah dah hitin a nun lio hmanh ah cutin a rak um i ti kha an van hal tikah Atu i Baibal ca ka relmi kha a van si. Ngakchia cu a nunnak hnga Bawipa nih a hei ka zaangfah ko hnga dah kaw, aho nih dah an hngalh khawh lai ka ti. Sihmanhsehlaw atu cu a thi cang. Zeicahdah rawl cu ka ulh ti lai, ka nunter ṭhan khawh ti lai maw? Keimah cu a sinah ka kal te lai. Nihin ni caan ah hin ka nutan zong Saya Van hi Adelaide a rak hon lio i thawngṭha a chimnak nakin nihin ni ah a nung deuh i David nih ai fian cikcekmi cu hell ram ah a kal dingmi Absalom thih lio ahcun a ṭap tuk hringhran. Amah hmanh kha Absalom can ai ah thih a duh. Sihmanhsehlaw hika hmun ah a fapa a thih tikah cun a kalnak ding a theihmi cu amah cu a kal cang i a nun zong a nung ti lai lo i sihmanhsehlaw ni ni khat khat ah keimah cu vanram ah ka kal te lai ti hi ai ruahchanmi a si i nihin ni ah mah cu ruahchannak te nih cun hmailei ah in ṭhawnter selaw Pathian thawngṭha chim ding tampi na neih rihmi ca hin Pathian nih an damtermi a si ti kha Aho cio paoh nih an chim i Lingling nu nih a van chim, Zualapa nih a van chim ah khan ka thawngṭha chim ding lawngte an van chim cang i tuni ah biachimnak caan kan pek lomi vialte hna zong hi a ngaingai te ti si ahcun cu lawngte cu an chim lai ti hi ka zumh. Nihin ni caan ah biaruahnak le zeimaw na chim tawnmi cu ahodah thi hmasa u sih a ṭha tiah kan i ceih tawn ti bantuk khan a chim. Ka nu le ka pa hi an i ceih tawn lengmang ve mi cu ka pa nih a timi cu nang cu san na tlai lo tuk le na ningzah pang tuk le zeihmanh na thiam lo le nangmah hi thi hmasa law keimah ka nun ahcun kei cu keimah tein kai zohkhenh kho lai lo a ṭha deuh ti. Ka pa kha Australia rak ra ve i thingkung cin ka fial i ka pa thingkung cing law na ro le na rah si la ka ti i a ka hon ṭhan tikah ka cin te la ti hong ṭhan ti lo bakin a kan liam tak. Saya Van zong hong ṭhan te la tiah March thla hrawng April thla hrawng ah khan kan rak theih i sinain nihin ni caan a van hong ti lo. Le ka pa nih khan ka nu kha thi hmasa sehlaw kei cu ka in khawh deuh hnga ti kha rak tuat nain Pathian khuakhan kha ti khan a rak si naisai lo i nan vai ceihmi ah khan phun dangdang a si lai. Nihin ni ah van chim ka duhmi cu pakhat te Pathian min in chim ngam ka chim ngam bakmi cu zeidah a si ti si ahcun Pathian nih an tantermi hi a lakka si hrimhrim la lo ti van chim ka duh. Zei ruangah tiah cun ngaihchiatnak nih cun na lungthin cu a ngaihchiatter lai nain hngalhnak tampi a harter lai ti. Le nihin ni ah pakhat te chim ka duh bakmi cu na kalnak kip ah ka vak ka vai ti i ruat bak hlah. Ka vak ka vai ti nai ruah cu a fak tuk la. Sinain Bawipa nih rianṭuan ding tampi a ka chiah rih caah cuka hmun ah cun Bawipa tinh ning tein ka kal ti tu in ti law cu nih cun thazaang tampi an pek lai. Cuticun kan in hmuh ning a si. Zei ruangah a thi kho bak ve dingmi na si. Sinain nihin ni ah na rak ratmi hi Pathian nih a rian ṭuan dingmi tampi an chiah. Cun nihin ni caan ah an lungthin cio a si lai tiah ka ruahmi cu zeidah a si ti si ahcun thawngṭha na chimnak ding ah hin kan lungthin vialte hi na chim dingmi thawngṭha ah khin Pathian nih hmunhma tam tuk a rak ser cang timi kha chim ka duh. Zei ruangah tiah cun saya van a hon lio ahcun mirhbu le nihbu le nangmah nih nai bo saya van nai bochan ning kha a lang tuk. Nihin ni caan ahcun zeihmanh bochan ding na nei ti lo i saya van nak in a ṭha deuhmi bochan ding pakhat na nei. Mah cu nih cun a hung dir lai i ka nutan hi ka pavan nih a kaltak cang caah zei bia dah a kan chimh lai, zei bantuk Pathian bia dah a kan chimh lai ti kha kan lungthin hi Pathian nih vawlei ṭha tam tuk a rak ser cang. Cucaah cun Adelaide zongah siseh, atu Melbourne na va kalnak zongah ka vak ka vai ti ni ruat bak hlah, keimah lawng ka si ti ni ruat bak hlah, Pathian nih an umpi ko. Melbourne na va kal tik zongah Pathian bia va chim hna hmanh law saya van he nan rak um ṭimi na chimmi nak hmanh in Pathian nih hmual neihter deuh lai ti zakhat ah zakhat ka zumhmi si. Zei ruangah kan lungthin hi Pathian nih a rak timhlamh tuk cang. Hi tluk hin a thi ve ko dingmi ziah Pathian nih a nunter hnga. Zeihmanh bochan dingmi a nei ti lo. Pathian lawng ai bochan a hmurka chuakmi vialte hi Pathian sin a rami bia si lai ti kha Pathian nih na chim hlan in na nun kan in hmuh tikah khi background work a rak tuah dih cang. Lam a rak sial dih cang. Jesuh kalnak ding caah tipil petu Johan nih lam a rak sial bantukin a bing a bauh vialte lam a rak sial dih cang. Pathian bia na chim dingmi tlaknak ding hmunhma a rem tukmi ah khan Pathian bia kha ralṭha tein chim ko. Aw, Pathian nih a ka nuntermi hi pei rak si hi ti kha na theih chin lengmang lai. Thla kan in campiak cio lai. Pathian nih ṭhawng chinchin in hman lai. Nihin ni caan ah hin voi tampi ah hin cun hi Baibal carel hi ka lung hi a fiang kho tuk lo. Ngaihchiat hi lunglawmhnak in a ṭha deuh ti hi a har ngaingai. Sinain ka van in hmuh tikah nihin ni caan ah Adelaide na hon zong hi ni nukhirh i na honnak nakin Pathian bia chim dingin Pathian nih an thlah ti bangin ka hmuh. Zei ruangah Laimi kan pa le vialte kan nu le vialte thawngṭha chim tampi ahohmanh an van kan hai tuk hna lio caan ah Ahohmanh ramleng an chuah khawh lo lio caan ah ramleng chuahtermi minung pakhat nangmah na si. Cucaah cun kum thum tiang visa an in pekmi zong hi nai kan i ceih bantukin ramleng ah dak va chuak law hong kir nolh ko. Australia nih thawng cu chim a hal in kan hal. Chim dingmi tam tuk na nei. Cucaah cun Pathian nih in hmang seh, thla campiak cio hna usih. Zeitik hmanh ah ka vak ka vai tiin ruat hlah. Pathian nih ai tinhnak hmun ah a ka thlah. A fawi bal lo. Sinain ngaihchiat hi lunglawmhnak in a ṭha deuh ti hi nihin ni caan ah na cung zongah a har ngaingai lai natein Pathian nih an umpi ko. Saya vannak in a ṭha deuhmi Pathian nih an umpi ko. Mi vialte zong nih kan in umpi ko, kan in dirpi ko. Cucaah cun na kalnak kip ah hi ngaihchiatnak nih hin na ngaihchiat chiatter ko lai. A tuar in tuar khawh lo ding mi a si ko lai sihmanhsehlaw Pathian rian na ṭuannak ding caah Tipil petu Johan nih lam a rak sial cia bantukin Pathian bia hmual ngei taktak in a tlaknak ding caah Pathian nih lam a rak sialmi bantuk a si ti zong an ruat law Pathian bia hi ralṭha taktak in chim law minung tampi hna hi vawlei cung in Satan sal ah a tang cuahmahmi hna hell ram ah a kal cuahmahmi hna khamhtu dingah luatnak ding caah Bawipa nih na nunnak an zuah rih timi hi kan hmuh ciomi a si caah cuticun Pathian nih na nunnak hi hmang chin ko seh. Saya Val sin kan sinah a hung ti lai lo, amah sinah kan kal ṭhan te lai. Nangmah lawng an tantermi zong hi Pathian ai palh a si hrimhrim lai lo. Pathian rian tampi a tan rih caah a si lai. Hmual ngei taktak in Pathian in hmang selaw na ngaihchiatnak an tuarpi zong tampi an um hna i Cucaah cun hi vialte zong hi Pathian nih an dawtnak si. Zeitik hmanh ah ka vak ka vai tiin i ruah hrimhrim hlah. Pathian rian ah ka kal ti tu in i ruah zungzal timi te kha van chim ka duh. Hika ah hi bantukin caan a kan serpiaktu chungkhar kharthum cung zongah kan i lawm tuk le kei zong ka ngaihchiatmi vialte kha ka van bungh khawh ve cang i ka ngaihchiat tuk ti lai lo ti ka van chim ka duh kai lo. Pathian nih kan caah thar suahnak kan pek piak ko seh. Amen. Kan donghnak ah kan zat tein kan dirh lai i hla khat kan sa hna lai. Kan donghnak le caah hna lai. Keimah ka van in thawh la kan dir lai siangpahrang hmai ah ti siseh law. Kan dir lai siangpahrang hmai ah vanmi he hla kan sa lai. Kan dir lai siangpahrang hmai ah. Kan dir lai siangpahrang hmai ah vanmi he hla kan sa lai. Nu ah, nu ah, Ceunak kam kan kal lio ah, Pathian kam kan lawm cia ah, Pathian kha kan lawm cia ah, tunu ah, tunu ah, kan dir lai siangpahrang hmai ah, kan dir lai siangpahrang hmai ah. Vanmi he hla kan sa lai, thangṭhattu siangpahrang kha. Hallelujah, hallelujah, kan dir lai siangpahrang hmai ah. Vancung dan khat tuah kan dir lai siangpahrang hmai ah. Kan dir lai siangpahrang hmai ah. Tunu ah, Ngaihchiatnak kha a dong lai, Pathian min kha kan lawm lai. Pathian min kha kan lawm lai. Tunu ah, Kan dir lai siangpahrang hmai ah. Vanmi he hla kan. atu siangpahrang kha. Hallelujah, Hallelujah, kan dir lai siangpahrang hmaiah. Lianngannak le sunparnak in a khat i dawtu Pa Pathian, nihin chun ah vawlei in ka pavan nih kan ṭhen hmanh sehlaw, Bawipa nangmah na dawtnak le na zaangfahnak ruangah a nupi kan sinah na van thlah i ka pavan philh lonak le a nupi ngaihchiatpinak ah Bawipa tuzan zong program kan hman khawh caah na cungah kan i lawm kan in thangṭhat in ko seh. Amen. Kannih nih cun Bawipa ngaihchiatnak kan nem kho lo i ka pavan zong bia kan cah kho ti lo sihmanhsehlaw tuzan in hika Adelaide khua i a ummi dawtu vialte hna le na rian a ṭuantu hna he Bawipa kan sian lo le a nupi Bawipa hika hmun ah kan ngaihchiatpinak hi nang nih na kan chimhpiak lai ti zong kan zumh. Bawipa ka biakmi ka Pathian, hi thil kan tuahmi vialte hi Bawipa pakhat cio kan nunnak ah kan neih kan ngaihchiatnak a kan hnemtu a si hrimhrim lai ti zong kan zumh. Na bia in hla in Bawipa thazaang kan i peknak vialte le Bawipa kan in hnemhnak bik cu nangmah na si caah nangmah ah thangṭhat kan in peknak vialte zong hi na kan cohlan piak lai i nang nih cun kan herh ning cio tu ah hin thluachuah na kan pek lai ti zong kan zumh caah na min kan in thangṭhat fawn. Cu lawng si loin Bawipa ka biakmi ka Pathian tuzan lei caan ah Hika hmun ah zua le pate sinah seh, kawi ṭha nu le pate chungkhar sinah seh, Lingling nu te chungkhar sinah seh, Bawipa, ka van sian lonak le ka hmun ah kan utan ngaihchiatpinak ah ti le rawl an kan serpiakmi zong nangmah nih Bawipa thaw kan chuahpiak law kan ei kan din tikah hin kan caah Bawipa kan nun a kan hnemtu le ṭhawnnak a kan petu le na biathli a kan theihtertu le thihnak in nunnak ah hin zeidah Bawipa hmailei caan ah hin aw na fale hna nih kan i ruahchan deuh awk a si zia zong kha nangmah nih na kan hngalhter lai caah Bawipa hi tirawl zong hi nangmah nih thawn a kan chuahpiak lai ca zong ah na min kan in thangṭhat ko. Kan din einak cio cung zong ah thluachuahnak tlung ko seh. Chungkhar khar khum hna zong a let in nangmah nih thluachuah ko hna. Ngaihchiat hnemhnak ah siseh, Bawipa ka biakmi ka Pathian, hi chungkhar khar khum hna zong hi etalei ah hin thlarau ah siseh, taksa siseh, fimnak nangmah nih na pek hna i nu can ah pa can ah Bawipa nangmah nih na dirter peng hna ti kan hmuh tik zong ah hin kan i lawm i nangmah nih thluachuahnak pe chin lengmang ko hna ti an ca thla kan cam fawn. Kan caan vialte cu Bawipa nangmah kut ah kan in chanh dih ko. Khamhtu Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Meh si ko hiam thiam. Aya, an meh thaw tuk lai hi. Meh pawl. Thaw tuk lai hi. Ei bak ka duh. Ah, van don ha u. I sual thu ko kan ter. Saza te long. Ei me thaw tuk la kha. Chungṭuan pawl. Atu tan kha zei lo barbecue kai mei lo. Barbecue ei mete. Zei lo si. Kan ini ei ei tila khan barbecue tuah piak kam ka ti. Oh eh. Ngin. Ka thei lo. Okay. Oh, ṭhutdan kha kan mutna chung ta ko kan mutnak. Ah, za cang ko ne se ro kan ei cang lai. Hi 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 inn neitu se kan dim ban lang ta hi na dum dum neitu. Ta. Hong lo ma.